Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mule Mutinda, nĩwathing'ĩlĩĩla kana o ũndũ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee kwĩthĩwa ĩyambata, now'o mwene nthĩ ũendee kwĩthĩwa aivinyĩĩkĩka. Na ĩndĩ aneena kavindanĩ kala ĩkyathĩnĩ kya mathiko kũya ngalĩkonĩ sya Segani, vala aweta kana nĩ wonany'o mũnene President William Ruto aendee kwĩthĩwa aitwaĩĩsya siasa vandũ va kwĩthĩwa aitwaĩĩsya kana aithũkũmĩa mwene nthĩ. Nĩwendaa atongoi ma kanisa vamwe na atongoi ala angĩ methĩwe na mũũngamo wa, kana methĩwe na mũũngamo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyatetheka. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule aineena ũtũinĩ wa Mboni kũya Sengani Matũngũlũ aweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kwambatĩa o kĩla ĩvinda, vai na wonany'o kana matambya maseo ma koti ũla ũendee na kwoswa nĩ kũtũmĩka kũmina mathĩna ta aya kuma silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ. Maisha imekuwa ngumu Kenya mzima kwa sababu serikali ile iko, kazi yao ni kutoa ushuru na hatuelewi hiyo ushuru mnatumia wapi. Sukari iko juu, mafuta iko juu, unga iko juu. Brenda wavika ĩtunĩ, tavya Mwĩai, syĩndũ ila itethasya ene nthĩ nĩsyongelilwe nĩ silikalĩ ĩno ya. Vaa Mule ayenda kanisa yĩthĩwe lainĩ wa mbee kũvoya nthĩ ya Kenya kũalyũla mathĩna ala maendee na ĩkũmbĩ la mwene nthĩ na ũla ũendee na ũvinyĩĩka mũno nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle, ala makonetye ũkwati wa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini na ene nthĩ ala onthe maendee na ũkunĩka. Na tũendee na ũneena mbaka mũtu ũthee, sukalĩ ũthee, na kanisa nĩnamũkũlilye twĩ konza. Nenda ĩw'a mũivoya Mwĩai na mũikelela syĩndũ ithee mwene nthĩ ũyũ wa kawaida nĩ mũũmĩu, nũndũ ũmũnthĩ mwene wa kawaida nũkũemwa nĩ kũtwaa mwana sukulu, nũkũemwa nĩ kũfeed family yake, nũkũemwa nĩ kwĩkĩa kĩtonyeo kĩseo, nũkũemwa nĩ kũi kanisanĩ nũndũ nĩ na kyuma kya ĩkũmi. Mwa Mwĩai ndũke. Andakeke ata? Mule ĩngĩ nĩwakosoa matambya ma President wa ũmũnthĩ William Ruto nthĩnĩ wa maũndũ make ala ũendee maiweta kana nĩwakwatie kĩvĩla o maũndũ ala menewe nĩ ene nthĩ, na te kũneenea maũndũ ala makonetye nthĩ ya Kenya na maendee na ũmĩtũnga ĩtina kana kũlea ũmĩendeesya na mbee. Enda atongoi ala maũngamĩte ũw'o kũtetea mwene nthĩ na mũno mbaĩ ya Mũkamba makwatwe mbau. Ndeto syake iyĩelekelya ũtongoinĩ wa Ũkamba, ũla waweta nũtonya kũvĩndũa nthĩ ya Kenya na kũmyaĩlya kana kũmĩtwaa vandũ vaseo nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ ũkethĩwa. Ũkamanya ĩw'a kwĩ kũndũ kũendawa, mũsumbĩ mũima eithi Kisumo, vandũ va ũthi ũtavya andũ ma Kisumo ũndũ ũkwenda, ethi ũthekya andũ, eimea we nĩ mũnyuve na nũnavĩtie kĩvĩla, na kenda 2027 akasindana na Kalonzo, akoosa kĩvĩla kwakya. Akristo na mabishopu nĩmanombanie na mavĩndũĩa Kalonzo ĩsyĩtwa, eĩtwa David Kalonzo wa Musyoka. Ngoliathi ũkuĩte ĩvia ĩmwe wĩkũnũkya kwakya 2027, akambe tũtilei ndu na ũsumbĩ twosa ngamakie. Ai, ndiĩsĩ andũ memakĩa Mule ĩngĩ. Pastor, ngathiĩ nĩsĩ mwĩmba mwĩ aingĩ mũno kwa Mule amwalĩlye. Kwoou ekai ũmakĩa. Kĩla ĩmũkũlya, tũnengei mboya. Ala twĩkũngama na ĩvĩndĩ ya mũndũ yĩkese ũtũlĩka, mbaĩ ĩno ĩtonete ũsumbĩ, nũndũ w'o nĩtwosaa kwĩsĩla mũomo wa ĩtina, kwĩsĩla mũomo wa katĩ, kwĩsĩla mũomo wa Yeova, ũsumbĩ twosa ta mbaĩ 2027. Mũyũmbe Mule aiweta kana kĩthito kya ũtũngĩanĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩkyambĩĩe, na atongoi ala mete wa ngwatanĩo ya Kamba maendee na ũtonyeleela. Onthe wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, aiweta kana nĩ ngelekany'o nzeo ya atongoi kũendeea na ũkwatĩanĩa vaa Ũkamba. Tinĩa nyũmba nthĩ, nyũmba ĩno ya mbaa lĩlĩ, Akamba twĩthwa tũkwatene ta nguku, tũmanye kũla tũi. Na vai kĩndũ kĩngĩ ndonya ũthika Brenda nakyo, nũndũ anendaa mũuo ũsu. Kwoou ũla ũtiĩtwe na ĩtina eyũmbany'e atũatĩĩe, nũndũ mbasi ya ũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba nĩkũisye, na ĩno ti ĩla akathambi yũngamĩw'a ĩtina, yũngamĩlw'a mbee, ndeleva ene nesa, kenda ve thĩna akaũngama, ethĩa vata nesa ngamantha andũ aa mekĩe kola, na mavasi, na mapasta, tũkavoya ũndũ twavoyie Malĩlĩ, wĩsa ĩthĩa mbaĩ ĩno ĩyoomoka. Sisi tunajivunia kuwa na kiongozi MP, kiongozi mwenye anajali viongozi wale wengine. Kwako Mheshimiwa Mule, eko kwako kwa kuona ni kitu ya maana na kitu bora kuita viongozi pamoja, mnakaa chini ndio muweze kujadiliana mashida yale yanayokumba watu wako. Juzi umetukusanyisha viongozi kutoka Ukambani wote. Ni sifa tu, na tuseme Mungu akubariki na Mungu akuonekanie, na venye unatupeleka, it is God's blessings. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.